Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Deuna ini. Di sini saya akan mendemonstrasikan tentang keperawatan anak, terapi nafas dalam dan batuk efektif. Alatnya di sini ada tisu, ada handuk, ada pelak, ada kom berisi handspoon, terus ada gelas berisi air hangat, ada kertas putung, dan ada bengkok. Langsung saja. Selamat pagi adik. Pagi sus. Benar, ini dengan adik Leli. Boleh terus sebutkan nama lengkap dan tanggal lahirnya adik. Baik, sesuai ya adik. Perkenalkan, aku namanya Susalina ini. Tugas pada siang hari ini. Adik, kita hari ini mau latihan nafas dalam dan batuk efektif ya adik, karena adik merasa ada sesuatu ya di dalam di ini ya. Iya. Baik, waktunya sekitar 5-10 menit ya adik. Sebelum melakukan tindakan, susah izin mencuci tangan dan mendapat terlebih dahulu ya. Mau mesen ini ya? Tinggalin aja deh. Ke siapa? Di bawah. Oh, ntar aja. Ntar gue lewatin. Ntar aja. Kita enggak. Kita mulai tindakannya. Sekarang kita ubah dulu posisinya yang lebih nyaman. Rapiin baca. Rem. Paling sama pakai ada pakai rapiin baca pakai semester 5 paling Bentar ya sayang. sekarang ya. Baik ya, kita mulai ya. Yang pertama, tangan satu ini taruh di dada, ini taruh di dada. Lalu lakukan Siapkan dulu box fotonya. Tadi ini sebelum dilakukan nafas dalam dan batuk efektif, kita minum air dulu ya deh ya, agar darahnya lancar. Jika sudah, langkah pertama itu tarik nafas melalui hidung, ikutin suster ya. Bulat mulut selama 3 kali. Nanti setelah yang 3 kali tarik nafas, ditahan, lalu batukan ya ya. Kita mulai ya. 1, 2, 3. Buang. Tarik nafas lagi. Buang. Tarik nafas. Tahan, batukan deh. Baik. Ini sudah keluar ya. Baik adik, apakah sudah terasa lebih nyaman dan enakan seledaknya keluar? Baik. Apakah ada yang ingin tanyakan adik? Kita baik adik, jika tidak ingin tanyakan, susah izin pamit ke ruangan susah ya. Permisi.